Marhabangon hajongjongan ni jalan tol Tebing Tinggi Pamatang Siantar dohot hajongjongan jalan tol Pamatang Siantar Parapat torus diojar pamarenta. Na di ari Sabtu 13 Februari 2021 na salpu, Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan maninjau langsung parhabangon hajongjongan i tu Dolok Marawan. Sian abak ni kunjungan i, Luhut mandokkon molo parhabangon hajongjongan ni jalan tol Tebing Tinggi Pamatang Siantar nunga sahat 60 tu 70%. Tol on ditahihon sae di ujung ni taon 2021 on. Tagani studi pembangunan jalan tol Siantar Parapat andorang on nunga sae sahat tu 60%. Bongkaon diparsinta sae di ujung ni taon na ro. Molo dalan tol on nunga tuntas, Luhut mangkaposi Kualanamu sahat tu Sibisa boi dijalahi di bagasan waktu sada satonga jom. Kemudian tadi, hari ini tanggal 13, saya pergi ke Tol Tebing Tinggi atau Tol Dolok Merawan. Itu sangat impress karena saya impress sekali karena dari Kualanamu akan ditempuh 1,5 jam nanti sampai di Sibisa. Kalau tol ini semua selesai. Tol ini yang sampai ke Siantar akan selesai tahun ini. Jadi itu sudah tadi kelihatan semua rampung, udah 60-70%. Kemudian studi dari Siantar yang ke Parapat sampai apa namanya itu, Sibisa, itu sudah selesai 60%. Kita harap construction itu bisa selesai akhir tahun depan juga. Sehingga nanti dari airport Kualanamu sampai ke Sibisa, di mana itu hanya 1,5 jam, di mana di sana akan ada hotel seperti, apa namanya, hotel-hotel yang baik seperti Club Med, dan kemudian ada rumah sakit yang akan dibangun di sana, International Hospital, dan ada Sigapiton, ada lapangan terbang di sana. Jadi kalau itu jadi, saya kira, apa namanya, Toba ini akan bagus. Jadi tol Tebing Tinggi sampai Siantar, sampai tadi ke, apa nama, Sibisa itu akan menjadi satu urat nadi ekonomi yang luar biasa. Pandok ni si Luhut, dalan i annon laho gabe urat nadi ni perekonomian masyarakat Toba, sacara umum masyarakat Sumatera Utara. Di Sibisa sandiri pamarenta martahi pajongjongan ni hotel dohot rumah sakit internasional. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.